Aphrangsi nanglitum kadokave Karbi Anglong kedo kadokave kethe keding lapen Karbi arat atum an aphan tame, neli chatai along nangkelangdunbom birta nangke-endunver atum an aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangchipilo. Kardom. Neli kopi apotsi labangso video neli Jiten Phangcho Yuti Present YouTube achatai along pen puthot labangso avideo selam pen kevan thuma pulote aphrangsi nanglitum aphan nangthanlang, nanglitum arjutha. Neli pini along Dolamara pen lapu Sarbura Ingti arong asan chom Bekingtong pulo, lapu nathu vangpetlo. Labangso vangbom ahut arve thepi nangpholo, lasi labangso arve thepi chepachong ahut neli inut korte Solomon Engleng ahem theklong amat chepachongdamlo. Setame labangso hem kedam ahut korte Solomon Engleng ke abang ave, alangli chorsi neli chephomlo, lapen hadak kedam pen neliphan kangni adim nangpilo. Solomon Engleng ahem ko-ansi hobostha me ma hingno ma nanglitum aphan nangpaklangponpo. Nanglitum labangso video along langpon iknon. Nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lahelo Solomon Engleng ahemlo. Nanglitum rat atum langtha. Neli labangso chatai along pen alangliphan keduk kelak ketoksit lapu aphan neli labangso video keselam kali. Lapen alangliphan Karbi arat athengno neli alangli hem kerak thang mate ahem keduk vok apot kepaklang kepatherak aphan kali. Neli chekobirlo alangliphan lason neli kevi kali. Lapen alangli hem kedam ahut neli alangli bang kedo le labangso video keselam kali. Lapen alangli nangkepinkhat nangketoi le neli labangso video ke neliphan alangli le bidi nangkepi kali. Setame neli alangli hem kachepachongdam arve kethe ajoine kedam pen ajok neli ketheklong pen isi ningduklo lapen isi ke ejinsolo. Langtha, ilitum theklonglo mati di. Ilitum theklonglo. Ahem koson avostha lo. Pini alangli BJP along ST Morcha social media keklem abangphulo. Alangli CM EM a-through alongsi alangli ke kam klemlo. Tangte chelangtha. Pini CM EM atum, nanglitum ST Morcha along social media keklem abangphu Solomon Engleng aphan kangjinso ave ma? Nanglitum labangso hem ketheklong pen nanglitum kerapji aphan nangning hanghelo ma? Alangli hem nanglitum ketheklong pen ihum bak ahem alon dojot lapen kemesen ahem nanglitum pithekthelo ma? Alangli ke BJP along ST Morcha mate CM EM a-through alongsi alangli ke social media keklem abang, kepachethang abang, ketok kehi pen chenglok, rat aphan kepachini, alangli along CM EM alongsi karjapdun lapen kachikidun abanglo. Tangte kopi apotsi la social media keklemvek abang aphan ahem lapu-an ahem hobostha kave ta kopi apotsi kelangledet ma? Karbi Anglong arat atum an mathatha. Jongsi pini CM EM atum a-through pen karjapdunvek lapen keklempivek lapen chotoivek abang aphan an tame ahem langle, hem ihum ta pithekthe. Lapen alangtum akeduk kesung kecho aphan anta ave. Jongsi alanglitum aphan kedo kethak adim anta pithekthe pute kopi chonghoijilang? Kopi ale dojilang? Kopisi pudamjilang? Kopisi thanam athai dojilang? Alangtum chotun chodang adim anta langtha. Alangtum kemesen adim ave. Alangtum ahem pini anta meeting eban anta pithekthe. Nujok ehong anta mesen anta pithekthe. Tangte alanglitum akam ke-endet, akam kechotoidet. Pini BJP along dothip nangji puke pudet. Setame alangliphan non kedo kethak kesung an kechininedet, rapredet, pipedet. Pini labangso video pen CM EM atum chelangtha. Lapen BJP atum, IT cell atum, lapen BJP along ST Morcha social media keklem atum do-an aphan ta lapulo ma? Jongsi lapulo pulote kopi ale dolo lapen kopilo keklemdun pen, kachipidukdun pen, rat aphan kepaklangpi, rat aphan kethan pen ajok kopi ale dolo? Pini balance kethap aphan 1000 pilok, pini sa kejun aphan 2000 pilok, mentune a-ok rengnodet aphu so ahut 3000 4 pichot, lale kechokji kali. Jasemet abangke hem kemesenji aphan dukdet, boidet, sungdet pulote kerap nangji, kipi nangji ajakong dolo lapen unlo. Sitame korte Solomon Engleng aphan non ilitum rat atum theklonglo je alangli hem ilitum alangli BJP along chiridundong CM EM a-through pen social media klemdunvek seta ilitum labangso ahem ilitum howastha avepin setame alangliphan keraplo pu itum theklongledet. Laso apotsi neli labangso video selamsi neli labangso achatai along nangpaklang ponpilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an mathatha. Labangso video pen mathatha, chini-iktha. Lapen Duar Bagori BJP keklem abangphu bangphi lapen social media along keklem atum lapen BJP IT cell atum nanglitum chetheklonglo ma? Laso ateng pulote kopi ale dolo ma? Alanglitum BJP akam along keklemdun pen, ketokdun pen, social media kachepidun pen kopi ale dolo ma? Lasi labangso aputhaksi neli achor aphan karjupon alamthe aputhak nanglitum laso achatai along pen nanglitum langpon-iktha, alangli chor pen nangkethan alamthe aputhak. Ni, aphrangsi nangli men chethantha. Harlin Timungpi. Harlin Timungpi. Nangli dak Solomon Engleng achor lo. Kalai di lo. Ate nanglitum neli pini labangso achatai along pen nangliphan nangkarjuponji abangke lapulo. Nangli chor abangke BJP along ST Morcha, social media alongsi klemdunlo ke di. Alangli ke direct CM lapen EM a-through alongsi karjapdunlo. Social media achatai along pen alangtum keklem kedam aputhak lapen kepachuntang aputhak, ba kelongjilang abirta anta alangli ahin pen an alangli social media along pachinidunlo. Neli ta theklongbomlo. Lasi alangli la-an klemdundet pen aputhak neli dak kevang pen theklonglo, nanglitum ahem kedo kethak lapen hem rit mesen theklongledetlo. Ke kopi apotlo laso aputhak nanglitum chohangdundedet ma mate? Hangdunde pen lang jo, keso ma hedi, sarpi keso loksi ningkan 10 lo. Lapen ke neli keso loksi ningkan 1 lo. Ai keso pen jongsi hem rit kachikim thekthedetlo. Nangli ahin pen ning kethe do ma je la hem rit nangpiji pu kedamtang anta kachonghong lason ta dolo ma nangli? Chonghonglo jo, nangpiji bom pusi chonghongbomlo, anta non anta jo thangta ave. Apo hem barak si dobomlo. Chonghongbomlo, chonghong ke. Nanglitum kecho kejun ta akesiksak do ma? Siksak dolo. Kejun ta. Te osomar bang ko-an lo? Osomar banghini. Non ko-an angdeng charlibomlo? Akibi abang ke non class KG 2 lo. Akleng abang class 1 lo. Te nangli ahin pen nanglitum la jolo pu-an hem isi do thai avepinlo. Lapen non pu-an tame alangli non BJP along ST Morcha mate social media akam si klemdunlo, direct MEC along lapen CM, EM along an tame alang arjapdunlo, klemdunlo. Laso aputhak pini anta hem rit nanglitum along nanglelelang. Kecho kejun ta alangtum kedorde do. Pen kedamtang ta sarpi tame nangli nipi tame ningkan 10 an ame kave pu alamlo lapen nangli ta suthudet. Lahai si kechelang pa jongsi hem rit chelang thekthedetlo. Chelang thekthedetlo jo. Ante nangli ahin pen non kethe keding atum aphan mate CM, EM atum aphan nangli laso achatai along pen kopi aputhak nangli kachiningridunji? Hem rit nangrapvek nangji ma pu ma? Oh, pulo jo, hem chikim nangrapdun asonte pulo. La hem ihum chikimji aphan. Lapen kecharli aputhak ta nangli chiningriponji ma? Oh, charli aputhak ta lo, la charli anta langdun nangcherapdun asonte. Ni sam choji pu. Sarpi abang mentu ningkan si kachevoilo? Sarpi abang penang ko-an? Ningkreng alom ma? Ningkreng, oh, ningkreng alom si chevoilo. Nangli akeso abang kopilo? Neli keso abang ke avi kedam lok ya. Vi kedam lok ya. Bleeding ret ja he. Oh, la pini doctor along kachelang dam dolo ma? Dolo. Lahai si nanglitum chelang chotlo. Oh, chelang chotlo ya. Ta me keme thek ke ave he. Non laso nangli kemeji aphan si chelang aputhak ta chiningridunji ma? Oh, lapulo jo. Lasi kechelangji aphan ta nangrapdun asonte. Lapen la hem sitame. Oh, hem ta lo jo. Lalo, lasi. Ante nangli ahin pen abang ke nangrap vek tha. Lapu ke di. Lapu ya lo nangrap vek tha. To, to, to. Labangso achatai along pen neli Jitan Phangcho ahin YouTube a-channel along pen puthot kethe keding atum aphan kepachini abang lapulo, mo pen la chinghon ani lo, neli ke neli ingjir la. Lasi alangli dak Solomon Engleng alangli pen chepachor lo. Mo pen ta alangli pulo je alangli ta keso do. Alangli avi kedam lok lapulo. Lapen aparta kedamtang tame alangli nipi tame ningkan kep an ame kave. Non ke chevoi-etlo, kedamtang ningkreng apor ahutsi chevoijuilo. Si alangtum si kachelang lok pensi hem rit tame alangtum choklem thekthedetlo, chodam thekthedetlo, hem chekim anta thekthedetlo. Lapen alangli chor Solomon Engleng sitame alangli thangnat abidi ave, lapen thangnat akereng avarsai ta ave, alangli pu bari pen asap asup kove ethe theni lapusonsi chojordunbomsi chepangreng sitame lahai ta keso pensi chelang-idetlo. Laso aphuthaksi neli labangso chatai along pen kipuji abang lapulo. Alangli Solomon Engleng abang ke non BJP along ST Morcha, alangli ke CM EM alongsi karjapdun abang lo. Alangli CM EM atum akam, lapen alam, lapen kechuntang, lapen kechun chelang, lapen kechun thuji, lapen rat aphan ta birta kipi, lahai aphuthak tame alangli ke social media chatai along pen kepachethangpi, kepachinipi, kangthur abang lo. Tangte CM EM atum aphan kangthur ason thakthak, lapen kerapdun ason thakthak, lapen alangli akam alam along an tame kapachethangpi ason thakthak. Lason thotsi neli labangso chatai along pen kipuji abang ke CM EM atum sitame alangliphan matha asonte, alangli chor kachonira ateng ason dengra, alangli akeso, lapen alangtum hem rit kave, lapen kecho aphan ta ave, lahai aphuthak lang asonte pusi neli labangso chatai along pen pachinilo. Lapen labangso chatai along pen klardak pen rat aphan kepachini abang lapulo. Solomon Engleng je BJP along social media akam klemlo seta CM EM atum langledet. Laso apotsi alangliphan ning chonepsi, Jiten Phangcho aphan choningrisi, alangli hem phasi labangso abidi ke ba bangso video ke kaselam pu nanglitum mathari. Non tame alangli chor abang ave. Setame neli kevang pen amat alangli hem vurlo, alangli chor pen chetonglo, lasi lahai aphuthak neli arjulo, hem rit a-condition neli langlo, hem arlo anta neli langlo, thangnat ta avedet, kipu para mali, kipu tor alam kali. Achor Solomon Engleng mo lahai video chetheklong te aning oilak tahai. Je ne hem lahai nangkelang ba lahai a-video nangkeselam pi pu tahai lo. Setame neli bang kipu abang ke alangliphan tame CM EM ta rap asonte pusi neli labangso chatai along pen ke alangli video neli selam pisi lapen la hem aphuthak neli paklangsi lapen alangli chor pen la neli mu, neli ingjirlo, alangli pen neli chingki chethansi labangso video keselamlo. Lasi neli ning oi thai ave ma pusi Solomon Engleng aphan ta labangso chatai along pen tame neli puthot alangliphan ta neli lam klar chipilo, lapen rat aphan ta lam klar chipilo, lapen alangli nangketoi alam le neli labangso video kaselam kali. Setame alangliphan rap asonte, pi asonte, ingthurpon asonte, alangli ahem chomo ave tame, alang ahem rak thang tame, kipu tor alam le alangli avedet setame pini BJP along alangli ke dudunthe pensi social media chatai alangli rat aphan vanpi paklangpilo. Thik laso thaksi labangso video chatai along pen kapachini abang ke Education EM Sir Richard Tokbi tame alangliphan lang asonte. Nangli long dolo, nangli dengsi dolo, nangli kamsi nangklempilo, lang asonte mesenji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang setame alangliphan lang asonte, alangli chor aphan ta, akeso aphan ta ingjinso ra, alangliphan tame se kachelangji aphan tangka pi asonte, rap asonte pulo. Lapen hem tame rap asonte pusi neli labangso chatai along pen alangli thengno, Solomon Engleng achor athengno si neli labangso alam ningjelo lapen Solomon Engleng atum aporial lapen asomar atum aphan lapen hem sang ave lapen hem avelang, pini anta sorkar pen thangnat ta kerap avelang. Lasi neli Jitan Phangcho ahin pen labangso chatai kejutsi pen kipuji abang lapulo. Labangso video ketheklong pen pini CEM EM atum chematha chotha, chetherak tha, lapen therak nangji apotlo. Nanglitum kachotoi vek, lapen nanglitum kam ke-en vek, ST Morcha along CEM EM a-through pen Alangtum chotoivek abangphu Solomon Engleng aphan ta, nanglitum hem mesen kepiji aphan ta, nanglitum nanglining hanghedetlo ma? Chininedet ma alangli akeduk kesung? Alangtum kecho aphan asang anta ave. Neli kaphumri dam ateng, kethek damlong ateng pote. Kedo adim anta nanglitum aphan paklang ponlo, ave. Lasi sungdet boidet ahem thangta ave tame pini BJP along ST Morcha social media nangklemdun thiplo. Tangte nanglitum matha nangji apotlo, laso achatai along pen kipu abangke. Chinitha, mathatha, lapen raptha. Lasi labangso video pini nanglitum aphan kadokave aphan ta pachinilo. Nanglitum jongsi labangso video nanglitum tingne pen pen nang subscribe pitha kelang milang atum an, lapen kelangbom atum anta share ra. Pini Solomon Engleng ST Morcha BJP along social media keklem CM EM a-through pen karjapdun abang aphan kerap-redet aputhak CM EM angno ta pachinitha, share tha. Lapen nanglitum kopi aputhaksi labangso alamthe aputhak kangsai pen nangtum kachinilong ma comment nanglitum pitha. Neli ahin pen labangso video la-ansi neli rip-ik chekpo. Kardom.